Level 1 aasta mäng 2017 toovad teieni MSI, arvutitark ja punktid.ee. 2017 oli nii mõneski mõttes nukker aasta. Meile tutvustati fidget spinnereid, kõik said teada Kevin Spacey ahistamisskandaalist ning meile on tuttav see jobi. Aga oli ka häid uudiseid. Paljas porgand on jälle vallaline. Ning me saime mängida häid videomänge nagu Nier Automata, Persona 5, PlayerUnknown's Battlegrounds, Super Mario Odyssey ning need viis, mis meie arvates selle aastal kõige paremad olid. Oli päris mõnus mänguaasta, kui vaadata neid mänge, mis välja tulid, millest ma küll väga palju muidugi mängida ei jõudnud, jäävad nad tulevikku suur enamus nendest, aga ma võtan enda mängimise seisukohad, mida üldse mängitud sai ja mis ette võetud sai, siis tegelikult sai võetud ette päris ägedad teosed, päris ägedad seeriad. Kaks asja, et inimesed hakkasid lõpuks protestima selle vastu, kui neid nööritakse igasuguste hasartkastide ja mingisuguste asjadega ja see läks päris suureks. Isegi mängutööstusest välja ja siis teine asi oli Battle Royale mängulaadide kui siukse nagu tõus ja kasv. Et see asi on nagu nii sürrilt suureks ja võimseks läinud, et ja ma arvan, et läheb järjest suuremaks ja võimsemaks veel kogu aeg. Et selles suhtes, et ma arvan, et 2017 on jälle nagu siuke mingi uute mingite rekordite ja suuremate numbrite aasta. Me nägime tegelikult jumala vägev konsooli launchi, Nintendo Switch, kus me oleme saanud kuhja väga palju häid mänge. Oleks võinud muidugi rohkem tulla, oleks tahtnud näha ju God of War'i ja Days Gone'i nagu algul lubati, aga sellegi poolest palju häid mänge on. Horizon Zero Dawn oli Guerrilla Gamesi esimene katsetus väljuda tuttavlikuks saanud üksikisiku vaates tulistamismängude mugavustsoonist. Killzone'i seeriaga tuntuks saanud stuudio esimesed sammud avatud maailmaga seiklusmängude sfääris osutasid aga äärmiselt edukaks, üllatades sellega tõenäoliselt nii mõndagi. Olgugi, et oma olemuselt ei pakkunud Horizon Zero Dawn midagi revolutsioonilist, oli tegemist äärmiselt viimistletud elamusega nii mängitavuselt, visuaalselt kui ka narratiivset aspekti arvestades. Ning teose peategelane Aloy võitis kiirelt mängurite südamed, olles üks parimana kirjutatud naistegelane, keda videomängudes viimaste aastate jooksul on nähtud. Horizon Zero Dawn ehk kolmanda isiku vaates avatud maailmaga seiklusmäng stuudiolt, kelle esimesed teosed olid üksikisiku vaates tulistamismängud. Kuidas nad hakkama said, Toomas? Hästi, väga hästi. Kui nad esimene kord esitlesid seda mängu, siis minul on nagu kogu kontseptsioon ja see info, mis välja andsid, ei tundnud, nagu mulle sobib see puhtalt nagu, mis minu viel. Aga hiljem, kui mõjuslikult selle otsa sattusin, siis minu aasta mäng. Margus, millega sind suudeti üllatada? Mina olen inimene, kes on hästi palju Killzone'i mänginud ja tulen ikkagi siis esimesiku vaates tulistamismängudest ja siis mõelda, et stuudia, kes on keskendunud just nagu neljale episoodile tulistamismängude, suutis teha nii hea värvilise, suure ja elava avatud maailma, oli minu jaoks tõsiselt nagu üllatav. Ja kogu see koletise, kuidas nad liikusid, kuidas see kõikid olid eraldi nagu rajad ja käitumismaneerid robotite kontekstis muidugi, see oli tõsiselt vabustav. Ja eriti just võttes arvas, et nende viimane Killzone oli selline keskpärane. Jah, Killzone 2 on minu isiklik lemmik, aga Shadowfall, mis tuli siis ta oli üks esimese PS4 mänge, see oli jah, veidike, ta nägi ilus välja kohati, aga jah, tõenäoliselt jah. Hästi paljud on kiitnud Horizon Zero Dawni lugu, et see on selline mõnes mõttes uudne, mõnes mõttes huvitav ja innovaatiline, kas võib nõus olla ning kuidas te ei arvate, milline see lugu tegelikult oli? Ta oli suht klise, et nagu ikkagi aru saada, nagu mis hakkab toimuma, aga mulle näiteks väga meeldis näiteks see, kuidas
mäng seletab ära, mis selle mängu nime taga on. Et see projekt, mis see mängus toimus, mis on siis, mis tegi need robotid ja kõik asjad ja inimkonna nagu hävingu taga oli, et selle asja nime oligi Zero Dawn. Et alguses, kui ma selle mängu tööpani, ma hakkasin mõtlema, miks see mängu see nimi on. Ja kui see mäng selle lõpuks selle lahti seletab, siis ta tundub loogiline. Sellest hetkes, kui sa ära jagad, mis seal taga on, siis võibolla see nagu natuke emotsioon langab enne. Aga just need algused, kus need trialitel läheb ja neid asja teeb, siis see, et kuidas ta seal nende asjadega käitub, loovid püstitused, kes need asjad on, kuidas neil on nende fookused ka teistel, siis see annab nagu tohutud juurde just algusele. Tegelikult ka poole pealt ei teki seda ära kukkumist, ise kui sa saad juba aru, mis toimub, siis ikka huvitavad ka muud, sellepärast, et on piisavalt sügavalt ehitatud ja vaasuhitult ehitatud. Minule jättis näiteks väga hea mulje Ashley Birdsi poolt kehastatud Aloy. Kuidas teiega lood on? Mulle meeldis, et teda ei olnud üle töödeldud ei nii-öelda karakterina. Need emotsioonid, mida seal mängus väljendas, ei olnud nagu mingid hullud. Nagu, noh, sa võid üle minna nendega, et miks ma olen outcast, miks ma olen, aga ta leid üle selle piiri. Seal kirjutamise pool karakterina ja teisest ka nii-öelda tugev naiskehastus karakteri poolt, et seda ei viidud ka nii-öelda liiga äärmusesse sellest, et oli näin. Kokkuvõttena see kogu karakter üles ehitus, mulle väga meeldis ja arvata, et see on mängiks tugevamid asju. Tavaliselt kui mõelda nagu tugevate naistegelaste peale, siis esimese asjana tuleb meie Tomb Raider. Lara Croft siis ütleme niimoodi kõigemini. Aga nüüd, kuna ma olen mänginud Horizon Zero Dawni, siis Aloy on kindlasti ka üks neist, kes on, sest mulle väga meeldis tema arenemine. Et kuidas ta oli mingisugune suvaline outcast, kes elas koos oma ma ei tea, legaalse kaitsega, lihtsalt kuskil urkas mäe peal ja kuidas ta siis sattus nendele trialite ja kuidas seal nagu võidukat välja tuli ja kuidas ta hakkas enda mineviku taga otsima, et minule väga meeldis tema tegelasemid areng, et oligi see, et kuidas ta väike laps oli alguses ja kuidas ta lõpus oli suur, noh, tugev naine. Kõik samas teinud kahtlused ei mingis ole, sa oled peale alles. Et nad ju lõpuni tegelikult seda nii-öelda karakterit ei arendanud lõpuni, et nüüd kui lugu läbi sai, et siis ta oleks olnud võitmata nii-öelda või nagu ikkagi kogu aeg see feminiinsus ei, selles mõttes ei ole sinna see ebakindlus mingis osas, kus ta tulnud on, aga noh, ütleme nii väga hästi kirjutatud karakter. See on ka üks tugev pool, et ei lõpetada niimoodi, oh tegelen on nüüd. Noh, super võimas, üks kõik, mis on skillid asjad on, et tegelen lihtsalt muutub nii tugevaks nüüd, et vahet ei ole, mis robotile selle kalla lähed, aga lihtsalt on see looline pool ja see jättis ikkagi selle õhku, et tegemist on nais karakteriga. Rääkides robotitele kallale minekus, siis kuidas selle mängituvusega rahule võis jääda, sest tegelikult võis ju aimata neid nii-öelda inspiratsiooniallikaid, millele mäng tuginis. Mulle isiklikult väga meeldis jällegi, sest et kogu see jahtimine, näiteks sul on see vidin siin pealküljas ja see näitab sulle, kuidas need loomad liiguvad, ja see fookus, mis näitab sulle, kus need rajad on ja niimoodi. Ja kogu see parkuurimine, mis on tõsiselt väga Assassin's Creed'i või Uncharted'i juurest kohe kindlasti inspiratsiooni saanud, kõik need valged ääred ja aga ta oli mõnus, kõik liikumine asjad olid sellised vabad, et ei olnud niimoodi, et mu tegelikult lihtsalt jooks kohe ühe sama animatsiooniga, et ta nagu oli liikuv ja päris ja võitlussüsteem ka, et need alad, mida sa pead lööma, et nagu koletise need lahki tuleksid, saad neid osasid seal küljest ja saad nendega relvi uuendada, et väga lahe oli. Aga minu mõelest oleks mängida olla rohkem nagu sellised koopaid, kuhu minna, neid tavalisi, kus sa neid koletiste siis ratsutamisasju saad, et sa saad koletisi ratsutada või siis talitseda, et neid oli ainult 5 tükki, et neid oleks võinud tõsiselt rohkem olla. Et kui sul on nii suur maailm ja sul on lihtsalt enamus osa sellest selline avatud koht, kus sa saad lihtsalt ronida, et see nagu aga muidu jää väga, väga hea mängitavus oli. See on, et sul ülendas, et võid fine olla enne nii-öelda motoorika, kuidas võidelda koletiste või vastastega, aga just see nii-öelda põiklemine oli seal tehtud arvestusega nii-öelda roboti põhiselt. Ja see nagu tegelikult avaldas päris palju muljet, et sa nagu reaalselt seal said ära ka kasutada seda. Natukene ei vajaka, nagu minu silmis vähemalt oli nagu sa nende inimeste vastu võitlesid.
millised bandiidid või outcast'id olid seal . siis see oli suht siukene hack and slash harilik vana Assassin's Creed , kus lihtsalt nagu peksa ja tapa enne kõik . ja lõpetuseks , kas Horizon Zero Dawn oli selle aasta kõige geneerilisem mängu nimi ? Geneerilisem ei . ei olnud . ta tundub küll nagu , noh , nagu ma ennem ütlesin . Origins . õige jah . aga ei , kui mina esimest korda silma nägin , ma mõtlesin lihtsalt , et see oli nagu genereeritud mingi slaidil , kus oli , et kolm suvalist sõna ja siis vajutad nuppu , genereerin nii kaua , kui tuleb mingi lahe nimi . aga kõige genereerilisem ta kohe kindlasti on . ei , mina ei tea , see tekitas huvi , kokkuvõttes oli seesama , nagu sa enne rääkisid , et see on see huvi , et lõpuks aru saad , mis asi see on ka siis , et mängid enda mängu kolm mängu läbi või lõpuni läbi , siis saad aru , et aa , kuule , noh , sellepärast see ongi selline nimi , on ju . et see on loosse sisse kirjutatud nimi , mida väga palju mängudel ei ole . kui sa ei saa ronida igale poole ja sa ei saa minna igale poole , kus sa tahad ja maailm on nagu suures osas nagu suhteliselt tühi , et sul on ainult need põhimissioonid ja siis noh , need konkreetsed kõrvalmissioonid , mida sa saad täita ja pead täitma , onju . ma ei tea , kuidagi see ei tõmba mind . väga hea mäng . väga hea mäng . tõsiselt , ühtegi paha sõna ei ole öelda , et kogu see karakteri ülesehitus ja see maailm , et need elukad olid kõik robotid tegelikult , et see oli , kõik oli jumala vägevalt üles ehitatud , et mina olin nagu mänguga väga rahul . kas ta on PC peal üldse olemas , minu arust on ta PlayStationi mäng . ma mängisin teda piisavalt palju , et aru saada , et ma võib-olla ei viitsi seda rohkem mängida . aastal 2017 ei olnud ühtegi teist videomängu , mis olnuks omanäolisem ja visuaalselt silmapaistvam kui Cuphead . 1930-ndate animatsioonistiili jäljendav sümpaatne platvormikas nõudis mängijalt kõikide meelte teravust , et talistada järjest raskemaid ja raskemaid vastaseid . Õnneks olid neile tol teekonnal aga abiks äärmiselt täpne kontroll ning suurepäraselt disainitud mängutasemed , mille koosluse tulemusena ei saanud mängija kunagi enda ebaõnnestumistes mängu või muid faktoreid süüdistada . kõik oli algusest peale vaid enda oskustes kinni . Cuphead , kas see on platvormerite Dark Souls , kas see on tõesti nii raske , kui räägitakse , Sander ? kuule , jaa , väga lihtne , selles mõttes , millest me räägime kohe , see on raske mäng ja me tõenäoliselt oleme näinud seda videot , kuidas üks ajakirjanik proovis seda mängu mängida . ta tundus väga hästi välja ja kui see oli enne , kui see mäng välja tuli . ma ei hakka nimesi nimetama , aga tegelikult jah , kui see mäng välja tuli , siis me ju nägime ise ka kõik ja saime kogeda seda , kui keerulise mänguga on tegemist . minu vastus on jah  minu arust see meem millegi Dark Souls võiks lõppude lõpuks defineerida saada , mis see siis Dark Souls tegelikult on . kas see on see , et ta on raske või see on see , et seal on stamina baar või see on see , et sa saad kogu aeg surma või see on kõik need asjad koos . et Cuphead on tõesti hea mäng ja see on tõesti raske , aga kas see on nagu the Dark Souls of platvormeri mängud ? selles ma nagu natuke kahtlen , sest Dark Souls on nagu Dark Souls ja las nagu Cuphead olla Cuphead . ma meeldib alati , kui mingi poliitiliselt korrektne vend tuleb , kuule , come on , räägime selle asja selgeks , eks ole . räägime selle selgeks , mis asi Dark Souls on , see on mingi meem või midagi , tegelikult lihtsalt tegemist on raske 2D platvormiga , on ju , et see on nagu , millest me räägime . aga tegelikult jaa , see oli sihuke nagu selle aasta mõnus sihuke värske laks sellist rasket mängu , eks ole , kui niimoodi võtta . ja Dark Souls , no tegelikult loogiline . tegemist on raskete mängudega , frustreerivad . miskipärast inimestele meeldib see , kui nagu reegelt raske on . milline on olnud seni kõige keerulisem moment või boss , kellega te olete pidanud rinda pistma ? mis jääb meelde kui selline defineeriv Cupheadi hetk ? minu jaoks see oli seesama draakon , mis on tegelikult , kui netis vaadata , siis see on see , mille peal ka enamus Cupheadi mängijaid kinni jäävad . mina vaatasin , mina sain selle draakoni juures surma umbes 150 korda . aga lõppude lõpuks sain temast lahti . no siin sa oled , eks ole , nii et . ja siin ma olen ja . elus . elus ja terve . ja see oli väga frustreeriv ja see oli karjumist täis ja see oli mitu nädalat vihastamist ja närvitsemist , aga lõppude lõpuks see nagu see draakon , see on
väga võimas. Siinkohal võib mainida siis ka Cupheadi stiili ja visuaali, mis teeb seda mängu eripäraseks ja mis nagu miks mul ei teki mingid seoseid teiste mängudega Cupheadi mängides. Visuaalne pool on tegelikult fenomenaalne, kui seda ise mängida. Et üks asja on see, mida sa võib-olla vaatad videotest, eks ole. Aga ise mängides ja näha seda pilti liikumas vastavalt sinu käskustele, siis tegelikult Cuphead on nagu üllatavalt. Ma ei tea, kuidas öelda, nagu värske pilt. Nagu sellest asja ole enne tehtud. Jaa, sellest asja ole enne tehtud sellises stiilis, eks ju. Et see kunstiline pool on nagu minu arust üks selle aasta üleüldse nagu paremaid. Meil ei ole küll vist eraldi kategooriat, eks ole, et nagu parim kunstiline pool videomängudes sellel aastal, aga ma teen praegu selle nagu enda oma, ma teen selle enda oma ütle, et see on nagu Cuphead on puhtud ka selle pärast. See oli nagu väga ilus tegelikult. Ja kui ma nüüd ei eksi, siis Cuphead, ma nimeta seda auhinda täpselt, mis ta sai, aga ta sai ka mingisuguse kunsti sai. Auhinna ja Kanada peaminister Twitteris ka nagu õnnitus neid selle poolt, et hea töö võitid. Võib öelda seda ka, et tegelikult mitte ainult see visuaal, vaid ka muusika. Jaa. Et kui sa isegi ainult paned mängu käima, see peamenüü ja see laul seal selle menüü juures, see lihtsalt nagu nagu vaatakski Disney multikat ja nagu ongi siuke tunne, et kui hakkabki mingi suur seiklus pihta ja siis sa vaatad seda esimest cutsceeni ja siis kuidas nagu need esimesed tutorial level kuri kuulus, millest sa rääkisid, see kõik nagu läheb nii kokku ja siis see overworld, see maailm, kus sa seal ringi käid, nii kõik nagu hästi tehtud. See on nii lihtne mäng, mängumehaanikate poolest. Jaa, tõsi. Hüppad, sul on super attack, tavaline attack, parry ja nagu noh, mis seal ikka. Kuigi parry oli nagu natukese, võibolla mõnda arvates nagu üle komplitseeritud, nagu natukese liiga harjumatu raske, mida ei leia nagu enamus mängudes, aga tegelikult olge mõtla. See on huvitav lähenemine. See on täpselt huvitav lähenemine. Olen alati poliitiliselt korrektne, et on appi leia valati keskli teie. Huvitav lähenemine, tegelikult hästi öeldud selles mõttes, et jah. Aga see muusika ja see visuaal kõik kokku pannes, pluss see äge nüants, et on ka räigelt raske, eks ole, see loob sellise üks mõnus huvitava poti tegelikult. Mina julges väita, et igakord kui sa Cupheadis sured, siis see on nagu sinu süü, mitte kunagi mängu süü. Kas te olete sellega nõus? Kindel jah. Mina usun küll. Muidugi. Samamoodi nagu on võimalik Dark Soulsi läbida, kui sa oled piisavalt tähelepanelik. Samamoodi on võimalik Cupheadi läbida, kui sa oled piisavalt osav, tähelepanelik ja arvatavasti super võimetega inimene. Või mingi keelatud aine mõju all. Võib nii öelda. Ma võin selle aine peale mõtlema korra. See tegelikult jah, et tegemist on üpris lihtsa mänguga kui nii võtta. Hüppad, tulista, pärjaks või see on nagu lihtsad asjad antud, eks ole. See on nagu mingisuguse mängumehaanilise nagu jah, osapelt ei ole keeruliseks aetud seda asja. Keeruliseks on aetud just muidugi, see on väga head terminid muidugi, aga need mängukaardid ise, need maailmad, see kuidas on need platformid sätitud, missugused on need mustrid, kus ei maksa olla, eks ole, kus lendavad siis erinevad asjad, mis tapavad siin, kus kohas on vaenlased, kus see liikumine on, see on just aetud keeruliseks. Eks siis on puht motooriline asi ja mälu ja harjutamine, eks ole. Kui keegi teeb ühe korraga esimest korda mängides Cupheadi läbi, siis vau, ma arvan, et ei ole võimalik. Et paljud bossid ja kõik asjad on tegelikult vaja pähe harjutada. Sa saad surma, siis tegelikult maksaks peegel endal muretseda kuskil sinna kõrvale vaatada ajal peeglesse ja see olid mina mees. Teid! Cuphead on minu lemmikmängudest sellel aastal number 2. Või okei, number 3. See on see, kus pisareid tuleb laulada jälle. Mis asi? Ma tean seda, et see on raske ja ma sellepärast ei taha seda proovida. Väga vähe on sellised mänge, mis eriti platformikaid, mida on nii palju, mis suudavad ühendada sellise kunstilise stiili hullult hea mängitavusega ja levelite ehitusega, et kuigi nende levelit on muidugi bossivõitlused, aga sellegi poolest, et üks parimaid mänge sellel aastal kohe kindlasti. Tänavu pakkus suurimat avastamisrõõmu kindlalt Nintendo 1-2 lipulaevast ehk The Legend of Zelda Breath of the Wild.
Teos avas terve endas peituva maailma mängi jaoks kohe esimesel minutil, pannes sellega märuliseiklusmängudel põhirõhu just nimelt sõnale seiklus. Viimane tegevus oli lõbus ka seetõttu, et virtuaalne Hyrule ei tundunud kui range loogika järgi kokku pandud pikslite kogum, vaid kui elav ja hingav maailm, milles leiduvatele küsimustele mitmel erineval moel vastata sai. Kas teie arust on Breath of the Wild väärt seda kiitust, mida ülejäänud mängumeedia talle jaganud on? Minu arust see sõltub sellest, kellest täpsemalt me räägime, sest mõned meediaväljaanned on kindlasti tunduvalt rohkem annud kiitust sellele mängule, kui nagu võiks anda, aga samas teised meediaväljaanned on väga õiglustatult rääkinud Zeldast, selle teose mängumehaanikatest ja maailmast ja kogu nii-öelda mängukomplektist. No ütleme nii, et kui absoluutselt kõik jagavad kümneid ja üheksaid ja räägivad, et see on maailma parim asi üldse, siis mingi tõepõhi siin ikkagi all eks ole on. Ja tõenäoliselt ta siis ka on tõesti nii hea, kui räägitakse, sest noh, muidu sellest nii palju ei räägita. Muidu need numbrid niisama tühjast õhust ei tekiks. Ma ei tahaks nüüd öelda, et Zelda on maailma parim mäng, aga kindlasti oli minu jaoks aasta parim mäng. Mida saaks Breath of the Wild paremini teha? Rääkides Zeldast, siis minu arust ainus asi, mida võiks paremini teha, on ainult tehnilised aspektid. Et olgu see resolutsioon, mis ta on ja, aga kaadrisagedus võiks olla konstantne, sest tegu on ikkagi võitlust sisaldava mänguga ja see nagu, kui see kaadrisagedus on vähemalt konstantne, siis see sujuvus ja kogu see nagu immersiooni tunne nii-öelda, kuidas mäng haarab sind enda maailma sisse, on nagu palju parem minu arust. Kui sõrrest kogu aeg, kui sa asja rääkis, mõtles, et mis minu vastus võiks olla, siis ma ei suutnud nagu mingit sellist konkreetset aspekte leida. Ainuke asi, mis mul siia maani on kõikide nende kümnete ja kümnete tundide jooksul närvidele võibolla käinud rohkem, on vihm. Seldas on see teema, et seal vahel sajab ja siis kui sajab, siis on raskem asjadest üles ronida sellepärast, et sa libised alla. Aga tundub nagu, et Hyrule ja Inglismaa on nagu mingisuguse sama pulga peal, et mõlemil on selline konstantne vihmapill kuskil taeva koha peal, et võiks natuke neid ära ajada sealt. Millised olid need elementid, mis teid selle mängu juures üllatusid? Tõepäselt mäng oli kõik suur üllatus, et ma ei oodanud, et see mäng mulle nii tohutult meeldib võibolla. Et just oligi see mängu aspektid, kõik need väiksed detailid, vihmaga libised, vibu võtad välja, lähed leegi juurde, läheb nool sul iseenes põlema, lased mingit umbrohtu, läheb ka põlema. Sellega kusjuures peab nõustuma sellepärast, et minu selline esimene suurem moment, kus ma jäin korraks seisma, vaatasin, et päriselt saabki nii teha, oli see, kui seal esimese nii-öelda tutorial ala peal on üks missioon, mis viib linki lumisesse kohta, kus on külm ja siis sinna minemiseks teoreetiliselt peaks täitma ühe missiooni, mis annaks sulle sellise, no ütleme kasuka. Aga mina avastasin, et hei, ma võtan ühe oksa, panen selle põlema ja siis nagu selle tõrviku soojus annab mulle nagu piisavalt jõudu, et seal lumises keskkonnas ellu jääd ja liikuda. Rääkides sellest missioonist, siis tegelikult mul on sama lugu, aga teine lahendus, mis mina tegin, on ma tegin teravat sööki, mis hoiab sind külmas soojana ja lahendasin nagu seda olukorda niimoodi. Ja minu arust on sama asi, et see maailma interaktiivsus ja see, kuidas kõik asjad nagu oma vahel on seotud selles maailmas ja sa saad ühte asja mõjutades muuta mingid kolmandat, viiendat, neljandat, seitsmendat asja, see on nagu ülituus. Ja nagu mängu engineit on nimetatud, ongi see keemia engine, chemistry engine, et kõik on oma vahel seotud ja kõik on oma vahel interakteeruv, et minu arust see teebki seda mängu kõige erilisemaks kõikidest, mis see aasta on välja tulnud. Kas me saaksime paralleele tõmmata teiste samalaadsete mängudega, näiteks kui me võtaksime kõrvale siia kas või Horizon Zero Dawni?
tal on seal pisikesi elemente , mis võiksid kuuluda ükskõik millisesse avatud maailmaga mängu , nagu need tornid , aga kuidas need on lahendatud , on minu meelest siiski unikaalsed . pluss nagu tulles tagasi korraks eelmise küsimuse juurde , siis täpselt ongi need elemendid , ongi need , mis teevad selle mängu unikaalseks , et see maailm tundub elav . Kui me võtame näiteks kõrvale Horizon Zero Dawni , siis Youtube'is on näiteks videod , kus võrreldakse just selliseid detaile , et kui sa Aloy tulistab mingit tulenooli kuskile võsa sisse , siis see ei lähe põlema . Kõik need taimed on sellised , noh , need on konkreetsed sellised elemendid , sa näed tehnilised elemendid , mis maailmas on . Et mingil tasandil on teised mängud siiski tuntavalt mängud , aga Breath of the Wild tundub nagu päris maailm , et ta nagu reageerib sinu tegevusele . Breath of the Wild on nagu liivakast mõnes mõttes , et sulle on antud need vaenlased , need asjad , kivid , puud , sa saad , kui sa tahad , sa saad kasvõi puud raiuda niimoodi , et see kukuks vaenlaste peale ja tapaks need ära . minu arust need paralleelid , mis tõmmatakse selle uue Zelda mängu ja Horizon Zero Dawni vahel näiteks , ongi see , et see on avatud maailm , seal on rohi , seal on mõned mäed , et sa saad nagu avastada , ümberringi ronida ja see on minu arust nagu kõik . Otseselt Zelda Breath of the Wildi eripära on see , et ta räägib oma loo mitte nii palju läbi dialoge ja mingit siukest cutscene'ide läbi , aga läbi maailma . ja kuidas see maailm suhtleb mängijaga ja annab talle võimalusi nagu ise aru saada sellest , mis tegelikult nagu juhtus . Hands down , ütleme Nintendo ees , et tegelikult kui võtta , et noh , kui me võtame üldse tegelikult terve Zelda seeria ja Super Mario seeria , siis et iga aasta , kui tuleb uus Mario või Zelda , siis Nintendo suudab millegagi üllatada ja midagi täiesti kategooriliselt niimoodi teha , et nagu kõik inimesed ahetavad , ohetavad , ütlevad best game ever . ja siis tuleb järgmine see , et siis kõik on nagu skeptilised , ei tea , ma ei tea , mis Nintendo teeb ja siis Nintendo näed , siin on palun , selle aasta kõige parem mäng ja siis kõik , on jaa , näed niimoodi noh . kiidetakse hästi palju listides on ta nüüd siis parimaks tunnistatud , noh ju ta siis midagi head on , aga kuna isiklikku suhet ei ole , siis rohkem julgegi sõna võtta , keegi tapab ära pärast selle eest või teeb mingeid muid inetusi , et ei taha . ma natuke kartsin nagu seda mängu enne , kui see välja tuli , et okei , et need asjad , mis nad lubavad , kõlavad nagu hästi , aga mulle nagu Minecraft ei meeldi ja eriti need crafting'u asjad ka nagu tavaliselt ei meeldi . aga Breath of the Wild tõi kõik need asjad nagu niimoodi kokku koos siukse kunstilise stiili ja muude mängumehaanikatega . Et sellest ikkagi lõppkokkuvõttes sai minu kõige mängitum mäng ja minu lemmikmäng aastal 2017 ja võib-olla ka lemmikmäng läbi aegade . pärast aastast pausi naasis Ubisofti suurim seeria Assassin's Creed Originsi näol , et viia mängijad ajas tagasi iidsesse Egiptusesse . uuenenud võitlussüsteem ja sujuvam parkuur tõid seeriasse tagaigatsetud värskust ning massiivne detailirohke kaart pakkus avastamisrõõmu kümneteks tundideks . Originsi puhul suutis Ubisoft lahti saada suuremast osast Assassin's Creed'i fänne pikalt häirinud kitsaskohtadest , luues mängu , mis samaaegselt innoveeris ja jäi truuks seeria alustaladele . Assassin's Creed ehk seeria , mis varasemalt on olnud igal aastal meie mänguriiulitel või vähemalt Martini omal , tegi siis ühe pausi . kas see oli õigustatud ? Noh , natukene ilmselgelt oli , aga mis olid need kindlad elemendid , mis garanteerisid selle mängu koha meie viie parima teose hulgas aastal 2017 ? no mina alustaks sellest , et meil eelmised aastad üldse on mõni Assassin's Creed topi ees olnud , ei ole ju . päris nagu pikk aeg olnud selles , kui keegi on pannud neid mänge nii-öelda oma kuskile toppidesse üldse . Aga neid elemente oli minu arust päris mitmeid , et see üks aasta , mis sai vahele jäetud pärast siis Syndicate'i , mis tuli välja 2015 viimati , siis uuendusi on olnud päris palju , aga samas Origins uuendab teatud kohtades , aga on siiski jätkuvalt kindlasti selge piiriliselt Assassin's Creed'i mäng . et võitlussüsteem on tehtud uueks , et enam ei pea lihtsalt seisma ühe koha peal ja ootama , kuni rida vaenlaseid sind lööb , et neid lihtsalt ühe nupuga mätasse lüüa . et võitluses peab reaalselt mõtlema , mida , kuidas , kuhu . See on keerulisem .
kaart on väga suur, nagu sai juba varemgi ühes podcast episoodis räägitud natukene, ehk isegi liiga suur, et mängusest ei ole piisavalt missioone, ei kõrvale ka peamissioone, mis viiks sind igas segalad nurka, sa pead lihtsalt ise minema avastama, kui sa tahad mingisuguseid suuri regioone näha. Aga võitlus, palju uut kraami on teha, missioonid ei ole enam nii ennast kordavad nagu varasemates mängudes. Ja ronimissüsteem, parkuur on ka palju sujuvam ja enam ei juhtu nagu väga palju taolise olukordi nagu varasemates mängudes, kus tegelane lihtsalt ei tee seda, mida sa tahad teeks, et liikumine on palju vähem frustreerivam, kui ta oli varem. Mulle meeldis selle mängu detailsus. Selles osas, et kui, no okei, jätame nüüd need viimased välja, mis selgelt on nagu nii-öelda väljalaskmisel olnud, võib-olla mõneti paljudele pettumist tekitavad peale Black Flagi, aga just nagu Black Flagis isegi, et noh, Black Flag nagu oma ajakohta toodud hea välja tegelikult, aga see nii-öelda see avarus, mis seal oli, oli alati mõneti piiratud, kui see läks mingi saare peale, siis see oli suht teondat täielikult avatud maailm ikkagi. Aga mul on tunne, et nad nagu võtsid nagu tegid mängu valmis aastaga ja siis aasta pani nendele väikestele detailidele, kus sul obune jookseb, mille jalgalt tuleb liiva, millest tekib tolm, mis puhub samas suunas, kus ka puude lehed antud tuule hetkel on. Et noh, sellised ülilahedad väiksed detailid ja kui sa nende kogume hästi peal kokku võtad kõik need väiksed detailid, siis nad tohutud hea välja esiteks. No väga reaalne välja ja just need samal nii-öelda mängumotoorik, millest Martin just rääkis, et noh, tegelikult teeb seda, mida sa tahad ka tänu sellele, et nad on vaadanud, et kui sa sealt ronid hüppad ja sa puule, et seal on, siis noh, ta võtabki selle puule arves, et ta ongi seal reaalselt mitte, et ta ei ole lihtsalt mingisugune animatsioon, millest see läbi jookseb. Assassin's Creed Origins räägib loo Assassinite ordu algusest, kas on selline suurepärasel tasemel olev narratiivne episood või mitte? Olles selle mängu läbi mänginud, siis lugu on üks kõige vähem meeldevad aspektid selle kogemuse juures. Et Assassin's Creedile lood on alati olnud no sellised, nagu nad on olnud, et lugude pärast neid mängevast keegi peamiselt ei mängi. See lugu on noh, parem kui minu arust enamik lugusid, mida Assassin's Creed on minemikus rääkinud. Ja selle loo lõpp on tegelikult üsnagi noh, võibolla mitte nagu väga suur siukene kannapööre, aga üsna üllatav, et tegelikult su peategelane Bayek on üsna noh, ütleme nii, et pikas perspektiivis kõrvaline tegelane ja tegelikult tema naine Aja on see, kes sellele ordule üldse aluse paneb ja ta nii-öelda laie maailma viib. Et mis oli minu arust päris äge siukene väikene nii-öelda muudatus ja nükke lõpus, mida teha. Aga jah, siukene noh, siukene kergelt ununev lugu väga heas suure maailmaga mängus, kus on palju rohkem, palju ägedat asju teha, kui seda ühte lugu mängida. Et just nimelt siis, kui esimene kord ka Pajake naist nägi, siis noh, mul käis mingi klik läbi selle kohalt, ma sain aru, et tegelikult see lugu, mis seal taustal on üsna tühine ja see karakter tugevus on see, millest see rolli mängib. Ja mida seda siis mängid, seda rohkem sa saadki sellest aru, et isegi see Bayeki karakteri tugevas. Noh, tegelikult on väga äge, mulle väga meeldin, et Assassin's Creed'i tegelasena, sest ei ole head, nii-öelda karakterit on nii hea teine. Selle loo läbimängitavus ja põnevaks teevadki need kaks peategelast nii-öelda sellisele, et on Bayeki ta näinud. Nende vaheline dünaamika. Jah, täpselt. Ja just see alguse dünaamika, kui tegelikult tugevana enda naiskarakterina on neid. Mis oli loosas ka tegelikult hea seekord see, et need tänase päeva osad ja sektsioonid olid hästi minimaalsed. Nad olid seal olemas, aga... Nad olid põnevad ka, nad olid mängitavad lõpuks mingis osas, mitte see ei olnud selline jalutamissimulaator 3. Jah, et kui sa tahtsid selle aega veeta tänapäevas, siis sa said selle teha pikalt, aga kui ei tahtnud, siis paar minti ja minna tagasi Egiptusesse, et see oli hea. Assassin's Creed Origins läks seeria narratiivses mõttes kõige algusesse ja nüüd tekib küsimus, et millised võivad olla selle seeria tulevikuplaanid. Origins läks ajast tagasi Egiptusesse ja juba pikka aega tegelikult Egiptus on olnud see üks koht, mida fännid on tahtnud näha selles seerias. Nii et see näitab, et Ubisoft kuulab fänne, teeb seda, vähemalt üritab teha seda, mida nad tahavad. Ja noh, pikalt on räägitud ka Jaapanist, et fännid tahavad, et Assassin's Creed läheks keskaegses Jaapanisse, nii et äkki kui
kui inimesed piisavalt pikalt ja kaua karjuvad, siis äkki nad teevad seda ka. Ma nüüd esitan hästi ebapopulaarse arvamuse selle koha pealt, et mitte Jaapani koha pealt, vaid kus tulevikus võiks olla, et Assassin's Creed tead on, eks ole, et kuidas nad lähevad nii-öelda ajast tagasi seal enne, et siis nad võiks leida kuidas ajas edasi. Nende eelarvete juures, mis nendel mängudel on, ma arvan, et tegelikult seal midagi nagu sellist nagu halba ei saa otseselt olla. Fantastiline, et see aastane paus tuli kasuks. Mul on elus nagu umbes nii palju ruumi nii pikkadele mängudele ja ma ei ole kindel, et Assassin's Creed Origins on see, kuhu ma tahan panna mingi 70 tundi või 60 tundi. Wolfenstein 2 The New Colossus jätkab seal, kus 2014. aastal ilmunud Wolfensteini seeria uutesse kõrgustesse tõstnud The New Order pooleli jäi. Mängijatele pakutakse raugematud märulit, mille suurimaks trumbiks on aasta meelde jäävaimad momendid. The New Order tõestas, et ajuvaba kuulirahe ja plahvatuste festivali keskmes võib olla kangelane, kes ei ole mitte klisseeliseid nalju pilduv musklimägi, vaid täiesti reaalsena tunduv inimene, kelle tegemistele saab nii kaasa tunda kui ka pöialt hoida. Wolfenstein 2 vist olla aru saama ka absoluutselt kõrgematele tasemetele. aastal ilmunud Wolfenstein The New Order sai sel aastal järjeosa Wolfenstein 2 The New Colossus. Kas järjeosa on parem kui eelkäija? Noh, minu arust nagu nii mitmeski mõttes on ja nagu need aspektid, millest ta on parem, on võib-olla veidi üllatavad, et sa ei eeldaks, et just nagu üks tulistamismäng oleks nagu niivõrd meelde jääb just nagu oma karakteride arengu ja nagu loo esitluse poolest, et tulistamismänguna mängumehaaniliselt on ta okei, okay, ta on hea mäng, aga ma ütleks, et ta on nagu niivõrd väga erinev esimesest osast. Küll aga see, kuidas ta esitleb oma karakteri, see, kuidas ta kirjutatud on ja see, kui palju sa hakkad neist tegelastest hoolima selle umbes nii 10 tunni jooksul, mis sa selle mänguga veedad, on suhteliselt fenomenaalne. Selle aasta tuli välja nagu päris palju ka siuksid nii-öelda loopõhiseid mänge. Aga Wolfenstein 2 tegelastes ma arvasin, et lõpuks ma nii-öelda hoolisin nende käekäigust palju rohkem kui nii mõnegi teise nii-öelda tugevalt loopõhise mängu puhul. Mina jällegi ütlen, et mulle meeldis ka mängitavus ise, et näiteks see, et ma sain kõiki relvi mõlemas käes korraga hoida, et ükskõik, mis relv mul on, mul võib olla siin käes vaikne püstol ja teises käes võib olla raketiheitja või siin võib olla suur pumpüss ja siin võib olla automaat, et nagu mulle väga meeldis see, et ma sain snats mõttes lihtsalt võtta ükskõik mis asjad ja nendega lihtsalt kõmmutada natsema. Ja nagu Martin ütles, ka tegelased, mis olid fenomenaalselt kirjutatud, et kõik nad tundusid kui päris inimesed, et see olukord, kus nad on ja kõik see, kuidas need asjad ja ümbruskond ei mõjutavad, et see oli väga hästi kirjutatud ja esile toodud. Rääkides kirjutamisest, jättes kõrvale need suured momendid ja peategelased ise, kas selline nii-öelda poliitiline ajakohasus tuli pisut üllatusena? No ei, tegelikult ei tulnud, et minu arust mis mulle nii-öelda selle temaatika juures tuli üllatusena see, et ta ei olnud loodud poliitiliselt ajakohaseks, et selles mängus juhtub nii mõndagi, mille puhul on lihtne tõmmata paralleele siis nii-öelda tänapäevase päevapoliitikaga, olgu see siis noh, ühendriikide poliitika, rassism või mida iganes, aga mängu tootjad ja loojad ise väitsid, et see oli kõik puht juhuslik, et nad ei plaaninud sinna sisse panna mingisugust poliitilist sõnumit ja lihtsalt nagu kuidagi juhtus nii. Millest see võib-olla suhtuks kerge skepsisega, sellepärast, et selle oli ikka päris palju, millega nagu paralleele tõmmata. Aga ma ei tea, minu arust on nagu väga teretulnud see, kui nii-öelda mängud temaatiliselt üritavad kommenteerida seda, mis meie ümber toimub, nii et mul polnud selle vastu väga midagi. Wolfenstein on minu jaoks lahtunud natside tapmisest ja ma ei saa aru nagu, et miks peaks keegi järsult aru saama, et ohoho, poisid, siin on küll midagi mäda, et see on küll liiga ajakohane, et minu jaoks ta küll, noh. Aga noh, seal oli küll jah päriselt neid momente, kus sa saad tõmmata paralleel, näiteks need kirjad, mis sa leiad või vestluse, mida sa pead kuulata, et kus on näiteks ära toodud, et suur loll liider Ameerikas, eks ju. Et hea, kindlasti, aga nagu mõtlesin, Wolfenstein on alati olnud natside tapmisest.
Wolfenstein 2 oli täis erinevaid suurejoonelisi momente suurte tähtedega, caps lock igatpidi, karju seda katuselt alla, et nii, et kõik kuuleksid, milline oli see kõige ägedam moment teie jaoks. Ja, et see ongi just nagu see aspekt, miks Wolfenstein 2 on minu jaoks selle aasta üks nagu vajaldamatult parimaid mänge. See, kuidas ta nagu suutis neid momente leida, need esile tuua ja need nagu tähtsaks teha ja nagu lugema panna mängi jaoks olid väga hästi lahendatud. Aga minu arust, ma ei tea, mul peab olema viik vist kahe momenti mahel. Üks moment on see, kuidas BJ siis kehastub näitlejaks ja läheb, mis see oli, kes oli? Mis Veenusele. Veenusele ja kohtub Hitleriga. See pidi olema üks nagu parim moment selles mängus. Ja teine moment oli siis, kui ta läheb New Orleansi getosse ühte nii-öelda preestrit oma siis tiimi värbama ja see, kuidas nad seal kuulirahe all joovad tema mingit kanget moonshine ja räägivad poliitikast samal ajal, kui ümber lahing käib ja mingisugune kuid kuskil nurgas mängib veel flööti ja pilliga peale veel. Et see oli nii hästi kirjutatud, lavastatud ja lihtsalt igapidi võrratu, et need on jah, mul on viik nende kahe vahel, ma arvan. Minu jaoks on kindlasti üks kõige suurem moment mängu kõige suurem plot twist, kus peategelane saab surma. Ta hukatakse avalikult. Peategelane. Ta pea rõjutakse maha. Selles on oli seisub. Ja kui su pea langeb, siis järsult tuleb siin ajas tagasi kerimise moment ja tuleb välja, et su pea püüti siis sinu tiimi juba kingi ja pandi siis kuskile vette ja siis pandi sulle uus Saksa supersuduri keha asemele, sest et mängu loos on ju põhiline asi see, et BJ keha on suremas ja see on noh, üks tema sellised sisemisi dilemased kindlasti. Ja teine koht, mis mulle väga meeldis, ei olnud just nagu selline loopõhine moment, vaid rohkem selline mängulisus moment, et kus sa oled ühes rongis ja sa sõidad area 52 ja sa antakse kaks suurt pumpüssi ja sa saad need lihtsalt kõndida rongist läbi üks sirge suur rong ja sa lihtsalt kõmutad vahelis maha. See oli minu jaoks nagu väga hea moment, lihtsalt kõik oli nii ojuvaline. Rääkides nendest momentidest, kuhu saab Wolfenstein edasi minna? Millega saab ületada neid hetki? No võttes arvesse seda, mis siis Wolfenstein kahe lõpus juhtus, siis noh, edasi on neil kindlasti plaanis minna, et Ameerikas sai revolutsioon agatatud ja lõputiitlite ajal me siis selle väga ägeda laulu kaveri taustal nägime seda, kuidas need suured natside masinad siis põlevad ja ümber kukuvad ja kuidas revolutsioon käib. Nii et tõenäoliselt see mäng läheb kolmandas osas edasi ikkagi jätkuvalt Ühendriikides, aga ma ei tea, ma veel mingisuguseid suur linnu äkki näidata, et me nägime Wolfenstein 2 siis autopommi poolt purustatud New Yorki, aga äkki siis näha näiteks Washingtoni pealinna minna sinna. Ja ma usun ka, et nad lähevad kindlasti edasi ja pluss tulevad ju DLC-s. Et vaatame, kuhu need võivad ja siis saab nagu täpsemalt hakata mõtlema, kuhu järgmine mäng viib. Skaalal 1-10, kui väga see mäng PewDiePiele meeldis? 12. 69. Kõik seal mängus peale selle osa, kui sa seda mängid, on super. Kõik see story on super, ta näeb välja väga ilus. Tegelased on väga hästi animeeritud ja näideldud ja seal on miljon sellest kohta, mis mõtled, et okei, et sellist asja ma ei ole näinud mitte kuskil, et ei üheski filmis ega üheski seriaalis ega mängus. Aga siis tuleb nagu see koht, kus sa pead nagu päriselt minema ja tulistama asju ja siis need levelid on veits nagu katki ja igavad ja siuksed tüütud ja vastased nagu ei taha surra kuidagi ja lihtsalt jooksevad sulle tuimad peale ja siis see mängitavuse osa on nii tuim, et see tõmbab kõvasti minu listis alla, aga see lugu ja kõik see muu on ikka super ja ma loodan, et noh, kuna suhtes kindel on, et kolmas osa tuleb veel sellele saagale, siis et nad nüüd õpivad sellest kriitikast ja teevad selles kolmandas osas nüüd mingid siukseid parandusi, et see mängitavus oleks ka super või vähemalt selle tasemel nagu see ülejäänud lugu ja kõik see muu on. Level 1 aastamängu rahvahääletusest võttis osa rekordarv inimesi. Nimelt kogus erinevaid arvamusi kokku pea 1050. Kui ülejäänud esiviisik jäid üksteisest vaid kuni paarikümne hääle kaugusele, siis esikohas polnud hetkekski kahtlust. Tervelt 21,45% kõikidest häältest rabas endale PlayerUnknown's Battlegrounds.
teisele kohale maandus Assassin's Creed Origin 7,53%-ga ning kolmandaks jäi Horizon Zero Dawn koos 5,82%-ga. Suur-suur tänu kõikidele vastanutele ning palju õnne neile, kellele naeratas ka loosiõnn. Ja level 1 aastamäng 2017 on... Zelda! Noh, kes võitis? Zelda. The Legend of Zelda Breath of the Wild suutis tänavu midagi enneolematut. Ammuste fännide jaoks pakuti uusi ja huvitavaid elemente, mis seeriasse värskust lisasid, uued tulijad aga, kel varasem kokkupuude sarjaga puudus, jäävad sooja tundega meenutama neid loetamatud tunde, mille jooksul mitmekülgne Hyrule neile maagilisi seiklusi pakkus ning on raske leida inimest, kellele Breath of the Wild naeratust näole ei toonud. Mängi sinagi! Seniks aga head vana aasta lõppu, ilusat mängulist uut aastat ning hoiame pöialt, et aasta 2018 toob meie nii veelgi suuremas koguses unustamatuid videomänge ja elamusi. Level 1 aasta mäng 2017 tõi teieni punktid.ee, arvutitark ja MSI.